morning guys, kardom Karbi Anglong. Non nelitum konat apirthe ma kedo lake nangtum nangpaklang ponpo mate nangpachini ponpo. Non nelitum kedang ke lake Brahmaputra aroi. Guwahati pen aroi kethenei adim along si paklang ponpo, Brahmaputra pu adim along. Lasi non tang itum pu ho. Nelitum banghini Hanse pen. Guwahati Sariali. To tangte nanglangdun bom de, nangpaklang ponbompo. Langmepik adim adim. Brahmaputra aroi nanglelo de, non abang de, lasi nanglangdun yo, akdom yo lahelo. Yo, pu an nangpaklang lapo. Yo, lahelo Brahmaputra aroi lo de. Yo, la jahaz kepar atum ta de. La jahaz kevek atum lo. Yo. Yo, nangtum nangpaklang ponpo de Brahmaputra aroi. Ko-an ajak thenei di. Yo. Lahai abang ke di bridge lo, lahai delong lo, lahai tovar lo. Yo. Adam pu ho. Yo. Brahmaputra aroi lo lake. Yo. Ajak thepik ja ho. Apirthe pen lang lang lo lake. Oh, lapu arong lo yo, la jahaz, bhari bhari jahaz lo de. Arnam murti ba. Yo, don marli. Lahelo Brahmaputra aroi lo de. Non tum Brahmaputra aroi along si de. Yo, pu an de pu. Ajak thepik. Yo. Ano sari phale. Jui dam lok lo. Jo la, non di la barikhot abang ke lang thepik pon jo lo pu an tame di. Inglum rang lum rang. Non abang ke di ningkreng nangle lo mati di. Masi. Kalo. He. Jahaz lahai hem bo. Adam ya. Non yo don marli, Brahmaputra aroi pen itum non ta hem chedampo pulo yo. Lapulo non itum kedam ye tovar ke. Non ta hem damlo don marli jo, lapulo non itum kedam ye tovar yo. Yo la pile. Oh, can do. Oh, lake. Yo. Statue mate murti lo lake. Pulo. Lasi don marli pini a-video lapen lang ton kok nang, lasi kadokave Karbi Anglong arat dome tak ne. Ha, lalo yo. Yo. Non ta room chedampo pulo, lasi ram labangso video ton pon kok nang, lasi. Monis ben ako itum chetong nang.